Moya Khabane wa Sesotho Sermons and Programs. Ntumelle ko amoele sabateng sena se setle. Sabateng sa morena e le letsatsi le entsweng ke yena mme nna le wena ga lokela re thabe re nyakalle. Tsatsing la kajeno ko dumedisa ka lebitso le letle la mmoloki Jesu mme ke na le moruti Tapa Chabalala. Moruti ke tla kopa hore o dumedise babuhi. Ke a leboha ntate ha ke nke monyatla ona le nna ka tsela e tshwanang ke dumedise babuhi bohle ba lena lenaneo la Sesotho Sermons and Programs ke re morena ya tshepehang ya hlotse mahodimo le mafatshe a tla le nehe mohau ha re tlotla re kena boithutong bona bao yena a kgethileng hore re tle re be le bona tsatsi la kajeko lena ke motlotlo haholo ntate ke a leboha. Amen. Nehe ntle le tshenyo ya nako madume ha ke ne ke a hoa ke ne ke le lebitsong la moifo wa lona lenaneo lena e leng ntate Thapelo Letete e leng ntate Seiso Mokuditi ntate Moribele Thapa e ka sitana le yena mme Selebalo mme re ho lona ka mehla le matsatsi morena a le go ise molemo o sa feleng ka fumana ditaba tse molemo ho tswa molomong wa ntate moruti Chabalala mme pele a etsa jwalo ke tla beha mantswe a semaka ya thapelo ke tsebe ho fetisetsa dithapo ho yena ha re etseng thapelo. Ntate a moseleng ha e lodimong modimo halalelang re leboha ruri ka paballo ya hao ntate mme pelo dintho tsohle re kopa tshwarelo ya dibe wane mohau wa hao modimo wa rona ke ona fela bophelo ba rona ntate ya halalelang moreri ke enwa wa letsatsi sabateng sena se halalelang re mo beha ka tsela e kgethehileng ho be le yena a beha ditaba tsena ka moo wena o leng modimo o no ka wa di beha ka teng e le ditaba tsa hao ntate ha ele rona bohle mmoho le babuhi re kopa o be le rona hore thuse hore re mamele ditaba tsena mme re di thuise ntate ya halalelang di tle di re tswalle molemo o hlokahalang e ba le rona ntate e ba le tsohle tse hlokahalang hore mosebetsi ona o tswele pele hantle ka Christ Jesu mmoloki amen. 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 Moya Khabane o bo so hopola he hore dikopo tse bang di teng tsa thapelo di thathamise mono leboteng la rona la Facebook e ka stana le kanaleng ya rona ya Sesotho Sermons and Program man YouTube mme ke se bile ke nka monyetla yana o phatlalatsa hore e boetse e ga khutlile marangrang a rona ka mono ka YouTube kanale ya rona ne ile ba fatshe ka mabaka a itseng ne re sitwa ho a qoba mme hape ha e ba ntle dikopo tsa thapelo ho na le dipotso ditabeng tsena le tsona di thatamise maemong a o se supile mme ntle le tshenyo ya nako moruti ke fetisetsa dithapo tsena ho wena morena a be le wena. Ha ke lebohe ntate ka monyetla ona o ku fumanang wena mo ya ratehang jwalo ka re se re ile ra ho madume empa ka Sesotho thwe tumediso ha e fele ha ke betse go dumedisa hape ka lebitso le matla la mopholosi wa rona e leng Jesu Kriste morena yena re hatetse lefu a re siela bophelo bo sa feleng mme ka yena re bona bophelo mme re bona bophelo bo sa feleng mo ya ratehang tsatsi la ka jeko lena sehloho sa rona se re fela ho khutsa hwa modimo ho khutsa hwa modimo ka sejatlhapi ho the the silence of God. Ke rata hore re santsane re le bona mothating ona re tle re nke buka ya dipesalema kgaolo ya 22 temana re tle re qale ho ya pele re tle re nke le ya bobedi mme yona e baleha ka mantswe ke yana dipesalema kgaolo ke ya bobedi ke ya 20 tshwarelo dipesalema ke ya 22 temana ke ya pele le ya bobedi yona e baleha tjena ho mong a phokodi ka ejelethe ha sa ke re tshepe e tshehadi ya mmeso pesalama ya Dafita modimo wa ka o ntahletseng o emela nthoko o tle o seke wa mpoloka
o se ke wa nkutlwa ha ke hweletsa. Modimo wa ka ke bitsa motsheare mme ha o arabe, le bosiu mme ha ke bone pholoho. Le ha ho le jwalo, o mohaledi ditlhoko tsa Israele di tela terone ya hao. Ha re etseng thapelo. Modimo wa rona ya tshepahalang, re qeta ho bala lentswe leo Morena Modimo le hlophileng hore le tle le kene dipelong tsa rona, dikelellong tsa rona, le tle le mele Morena, e tle be setshabelo, e tle be lerumo le tla re thusa hore re tle re lwane ntweng ye mahlonoko ene Morena Modimo re tobana le yona ka matsatsi ohle. Re tlo kena boithutong bona, re kopa o tlo re etelle pele, o tlo re tataise, o tlo re fe matla le bohlale le kutlo hore ha lenaneo lena le phethahala le a pheletsong, re tle re Modimo o bile le rona. Re kopa o tlo re etelle pele, o tlo bue ka nna ha bana ba hao ba mametse. Ka Kriste ke a rapela. Amen. Moi ya ratehang, re se re entse thapelo, re qeta ho bala lentswe mo Dafita e leng e mong e le batshepuwa ba baholo ba Morena Modimo, ebile le yena a tshepahala haholo Morena Modimo. Dafita ke e mong wa marena e leng hore ke marena a ileng a ba teng nakong e fetileng ya Israele. Ke morena e leng hore ho ile ha bonahala tshepo ya hae le tumelo ya hae e le makatsang ditjhaba. Re tla hopola mehlolo e ileng ya eba teng boetelleng pele ba hae jwalo ka ha ne le morena, mme le mehlolo eo Morena Modimo a ile a e phetha ka ena. Mme jwale Dafita bukeng ena ya Dipesalema re bona a bua mantswe a batlang a makamakatsa. Dafita ke motho ya ileng a tsamaya le Morena Modimo leeto la hae le letelele, jwalo ka ha ile a ba modisa a losa dinku. Ha ntsa ngola bukeng ya Dipesalema mona ona bontsha hore Jehova ke modisa wa ka, nkekebe ka tshoha bobele ha bo le bong, hobane o ntsamaisa makgulong a matala, o nsika ka diatla tsa hae. Empa jwale ha re fihla mona temaneng ena, re bua mantswe ao re bonang e ka a makatsa. Ka tsela e nngwe re ka re monna eno Dafita o ne a itwantsha ho latela Pesalema ena e rileng e ke qetang ho bua ka yona, mo a neng a bontsha hore Jehova ke modisa wa ka, o ntsamaisa makgulong a matala, o teka tafole pela pontsheng ya dira tsaka. Jwale mona o re Modimo wa ka o ntahletseng na, o emela nthoko, o tle o seke wa mpoloka, o seke wa nkutlwa ha ke hweletsa. Modimo wa ka ke bitsa motsheare mme ha o arabe, le bosiu mme ha ke bone pholoho. Jwale sehloho sa rona se re ho kgutsa hwa Morena Modimo. Mme wena moi ya ratehang, ka dinako tse ding ehlile boemong ba bophelo re na le maemo ao e leng hore ha re se re le ka hare ho ona, re bone hore re maqaqabetsing kapa re maqakabetsing, ha re bone letho ho le fifi ka pela rona. Ra ipotsa hore na ana Modimo ke Modimo o utlwana na, ana Modimo ke Modimo o arabelang dithapelo tsa bana ba hae na, ana Modimo ke Modimo o mosa o lerato o utlwang dillo tsa bana ba hae na. Jwalo ka ha Bibele e bontsha hore Modimo ke Modimo o mosa o lerato o diang ho halefa, na Modimo ha se a kgutsitse na jwale o na le tsotello ho bana ba hae na? Se re qeta ho bua ditaba tsa Dafita hona jwale, mme ke rata hore ke re ho wena wa kgutsa. Mme Morena Modimo ke rata hore ke tle ke o tiisetse hore ho kgutsa hwa Morena Modimo ha o bolele bosio ba Morena Modimo. Modimo ke Modimo o teng ka dinako tsohle, ka sejatlhapi ho thwe ke omniscient. Mme ka maemong a mang a bophelo ehlile ho na nako eo e leng hore Modimo o a kgutsa. A re hopole leeto la bana ba Israele ha bana ba tswa Egepeta ba ya lefatsheng le ba le tshepiso lefatsheng la Kanana. Ho na le ka nako eo ba ile ba fihla lehwatateng. Ha ba le lehwatateng ba ile ba thulana le diqholotso tse ngata tseo leng ka tsona, ba ile ba lla ho moetapele wa bona Moshe hore Moshe re kopa go kgutlisetse Egepeta, re bona ka re tlo tla re shwella le hwatateng mona. Mme ka nako eno
ge ka re bana ba entse ntho ka ga bitsang ka gore ke mohwanto ke boipilaetso ba hlile ba lla go Moshe ba ile ba mo fuetsa gore Moshe ana mabitla ana le siko e Egepeta na Moshe ana hopola gore ha re ne re le Egepeta go no go ina le dikonkomere go no ina le dijo tsa mefuta yohle e neng re ka ga ija empa boemong bona bo re leng ho bona ha se boemo bo amohelehang o bohlokwa ka kang hore re tle re khutlele Egepeta Bibele e tswela pele e bontsha hore sello seno se ile sa etsa hore Moshe a halefe empa khalefo ya Moshe ya tota ya ba Moshe o lla ho Morena Modimo mme Morena Modimo le yena ya ba o a halefa ka dinako tse ding e hlile go gutsa wa Morena Modimo go ka bakwa ke tsela yo re atamela dintho ka teng bana ba Israele ha ba tswa Egepeta ha ba fihla ha ba kata o tshela le watlele le fubedu ha ba fihla ka nqane ha ba santsane ba phumutsi ya ba etsa modingwana wa Gauta ha ba kata o etsa modingwana wa Gauta ba thaba ba thentetsa ba etsa ditlatsi ba ntsha polelo e reng ona ke modimo o re ntshitseng Egepeta ba supa namane e entsweng ka Gauta ba supa namane e entsweng ka Gauta mme jwale ya ba ka nako eno modimo wa halefa ka dinako tse ding e hlile go gutsa wa Morena Modimo go ka susumetsa ke tsela yo re atamela dintho ka teng mme ka nako eno ya Morena Modimo o romella dinoha monne mong ha bua hore dikotlo tse ding kapo matshwenyo a mang ha bakwe ke diabolosi kapo ha tle ka diabolosi empa Morena Modimo wa dumella e le hore a tle a gone go kenya bana ba hae tseleng mme bana ba Israele ha ba sentse ba etsa yona mosebetsi ono wa bona ya ba dinoa di ahla ha di hlaha di letsa ba bolaya bongata bo boholo empa ka nako yona eno motho ona ka ipotsa hore na ana Morena Modimo ntsha bana ba hae lefatsheng la Egepeta mo e neng ile ba khoba jwale o tlo tla ba bolaela lefelleng ka dinoana empa re bona hore boemo bono bona ya ba Morena Modimo o ba le mohau ya ba o bolellwa Moshe hore a nke noha ya koporo a fanyehe sefateng mme ka moka Morena ka ena nako ene eno ya ba bohle ba bolellwa hore ba tla tadima noha ena ya koporo ba tla phologa mme ba bang ba Bibele bontsha ba bang ba ile ba tadima ba bona phologo ha ba bang ba sa ba ile ba itheka morwalo ya ba ha ba tadime noha eno eneng hako ya koporo ya ba ha ba bone phologo ka dinako tse ding Morena Modimo o tlohella maemo kapo ka nako e nngwe e hlile o tlisa maemo hore a tle a re bontshe a tle a re kgaleme mesebetsing ya rona e ka nnang ya ba ka nako e nngwe ha e kgahlise Morena Modimo wa kgotso a be le rona ka nako e nngwe Morena Modimo o tlohella matshwenyeho hore ka ona matshwenyeho ao bana ba hae ba tle ba mo tsebe ba mo hlomphe ba mo rate ba mo sebeletse go gutsa wa Morena Modimo ga o bolele bosio ba ona ka nako e nngwe e hlile re tsamaya ka hara ditlholotso mme Morena Modimo o teng jalo ka ha ila fanyehano ya koporo ya banoha ya koporo ba etadimang ba phologa ha re tswela pele e nngwe ke ho tisa tumelo ya rona ntlha pele re bontsha mona go Morena Modimo ka nako nngwe o tlohella maemo o gutsa a ntse a le teng e le hore ka ona maemo a no a re leng ka gona a tle a re kgaleme gore laya le hona go tsamaisa tseleng e nepaetseng jalo ka ha ilaetsa bana ba Israele ha ba le letong le yang Kanana mme re santsane re le hona mono re tla bua ka monna e mong ya o thweng ke Jobo ene le Bibele bontsha hore Jobo ene le mohlanka ya tshepahalang kapo monna ya tshepahallang Morena Modimo ya phelang ka dikomelo tsa Morena Modimo ya sa itheke morwalo ho sebeletsa lona ho kgahlisa Morena Modimo empa kotlo kapo koduwa ile ya moela mme ha ise moetse motho ka ipotsa hore na ana kana nako nngwe wena o le mo Kriste
o sebeletsa Morena Modimo, o mo tshepahalla ebe kotlo kapo koduwa ya wela. Mme mo ya ratehang hona le maemo a leng hore o ntse o hlile o tshwere ka tsela eo Morena Modimo a ratang ka teng, ebe hona le matshwenyeho jwalo ka Bebele bontsha hore matshwenyeho a ba lokileng a mangata, empa Jehova o bantsha hona kaofela ho khutsa wa Morena Modimo. Khutsa wa Morena Modimo ka nako nngwe ha khutse hobane a sa tsotelle, ka nako nngwe ha khutse hobane a sa bone, hobane ke Modimo o dulang o tadimile ka dinako tsohle. Ho khutsa wa hae ka nako nngwe go ho tlisa tumelo ho bana ba hae ba mo tshepahallang. Re bua ka Jobo. Jobo o ile a tobana le diqholotso tse matla haholo bophelong ba hae. Re tla hopola hore bana ba hae ba ile ba shwa, diphoofolo tsa hae tsa shwa, di tjheswa ke mello. Qetellong ka mora dikoduwa tsohle tse ileng tsa mo hlahela, yaba o ba le lefu le neng le tshabe haholo la mathopa. Metswalle ha ila ya tla ya mo leka o mo eletsa, wena mo ya ratehang, ka nako nngwe metswalle ka tla e o eletse ile o bane ka nako nngwe e ka Modimo ha re letho ka wena, Modimo ha nna tse letho ka wena. Ka nako eo Morena Modimo wa ba khutsitse. Go khutsa wa Morena Modimo jalo ka ke bontshitse he mo ya ratehang hore khutsa wa Morena Modimo ha o supi kapo hona ha o netefatse bosio ba hae. Yaba batla ho yena ba re, na a o nahane hore ho be bohlokwa, ana ha o nahane hore hona le seo se sidetswe Morena Modimo na? Mme o la ba le polelo enngwe e hlahang ka thwe ka nnete boemong bona bo leng ho bona o lokela o roha ke Modimo, o mpo timele ho ena le hore o tlo sotleha bophelong bona. Ke lo ka ipotsa hore na ka nako eo Morena o na re le ho kae, Morena o na ntsa reng, ana Morena Modimo o na le teng. A le mina thoko ko ratang haholo ho thwe ha Morena Modimo a sa etse moelelo bophelong ba hao, o mo tshepe ho feta. When God does not make sense, trust him more and more. Taba eo e bonahala ho Jobo. Hona la ka nako eo Morena Modimo ana sa etse moelelo bophelong ba hae, empa re bona hore o ile a mo tshepa le ho feta. Ya ba Morena Modimo o montsha mahlomoleng ohle a wana kene hona. Jwale ke re wena mo ya ratehang, hona le nako eo ka teng Modimo a sa etse moelelo ho wena. Ba bang ba rona re shwellwa ke bana, ba bang ba rona re shwellwa ke balekane, ba bang ba rona mesebetsi ya fela. Re santsane re qadile selemo tjena, hona be leng hore ha ba lokela ho kgutlela mesebetsing, ho thwe re kopa o ska ba hlotse ho kgutla, mosebetsi o fedile. Ka nako eno ha o kwa ditaba tsena, o na lokela ho siya ngwana ya kulang a rolo mo fatela metsuntsunyana. E mong o siya molekane a sa ikutlwe hantle, a rolo fata metsuntsunyana. Ha ntse a itlhophela leeto la hae, o fumana mohala o reng o se ke hlotse o tla mosebetsing. E mong ha lokela ho kgutlela mosebetsing, o angwa ke bolefu leo a kekeng a le hlalosa. O nka matsatsi o fumana molaetsa hore ka hore o so ile wa senya nako, re se re batlile motho e mong. Ba bang ba rona ha re qala selemo tjena, re qadile selemo ka dipelo tse bohloko tse sithabetseng, re boloka baratuwa ba rona. Ba bang ba rona re fumana mafu e re ne re sa lebella hore a tla ba teng maphelong a rona. Ke ka nako eo wena mo ya ratehang, Modimo a sa etse moelelo bophelong ba hao. Ke ka nako eo o bonang hore Modimo o kgotsitse, fela tseba hore ka nako eo ke nako eo Morena Modimo a lekang ho tlisa tumelo ya rona. Modimo ka nako e nngwe o na le hore a khutse maphelong a rona. Mme o khutsa wa Morena Modimo maphelong a rona ho tlisa dintho tse ngata tse leng ha di mamellehi, ho tlisa dintho tse ngata tse leng hore di bohloko, empa tseba hore ho khutsa wa hae ka nako e nngwe ha khutse hobane a le siyo. Modimo ha khotse hobane a le siyo, ke Modimo o teng, ke Modimo o omniscient, o dula le teng ka dinako tsohle. Jobo ha le boemong bono, o hopola leeto le wa le tsamaile le Morena Modimo, mahlonono ao Morena Modimo a ileng a mo tlotla ka ona. Jwale o ntse o bolela mantswe ana re lokela re lebohe Morena Modimo
ha maemo a tsitsitse fela ana re lokela ho leboha Morena Modimo kapo ho rata Morena Modimo ha re hlonolofaditse ho na nako eo ka yona ho ba le mahlonoko empa re lokela hore re ne re lebohe Morena Modimo ke ka lebaka lena ho na le polelo reng re leboheng dinthong tsohle mo ya ratehang ha o bobebe ka nako eno polelo eno ha ka nako engwe polelo eno ha e etse moelelo ha o tholle boe dinthong tsohle bane maemo a be le bima o sa tsebe gona o leboha jwang tseba hore Morena Modimo ka nako eo e be le nako eo e le ka hona a lekang hore a tiise tumelo ya hao ha ke tjena ke hopola minathoko o mong o ka ona o la hlaha ka lebaka la a tragedy kotsi e ileng ya hlahela monna e mong palena e bontsha hore monna enwa o ne a lokela hore a nke leeto a ya vacationing boikgutsong le lapa la hae ha ntse a itlhophela tsa leeto ho ile ho ba le karohano le ba lapa la hae ka lebaka la mosebetsi la ba tla ba tsamaele pele o tla ba thola mpa bo madimabe ba ile ba hlaha ba ne ba tsamaya ka nonyana tshepeleng sefofane ha ntsa le mosebetsing a ntsa qetela tsa tshebetso ya hae o bona ditabeng hore ho ile ho ba le sefofane se ileng sa ba le bothata mme bohle ba ne ba le ka hare ho nonyana tshepe eno ba felletswe ke maphelo o na tseba hore ba lapa la hae le teng ka moo a khutlela hae o fumana mohala o reng ntlo ya hae e tshile lore mme bona maemo ano a ile a tswala minathoko reng when peace is like a river right turneth my way ha khotso eka noka ka polohahle ha matshwenyeho a hlaha seo Morena Modimo a nthutile sona e re ke khotso le moyeng ke khotso le moyeng kana nako yana eo o no tla bona hore e hlile ka re Modimo kgotsitse ha re tsebe qetello ya pali eno gona monna eno o ile a ya ba kae ka bophelo empa re fumana hore ha ga boemo bo ba neng a le ho bona bula ba tlisa pina eo ka yona letsatsi la ka jeko le nanang e kgothatsang ho matlafatsa le hona ho fana ka tshepo ho baelong hore ba nyahame ho meya e utlwileng bohloko ke kopa re sa le hona mona wena mmui ya ratehang re tle re nke buka ya Habakuk ke kopa re sa le hona mona re tle re nke buka ya Habakuk kgaolo ya pele temana ke ya bobedi khentse re le mothating ona o ka ona re ntseng re shebana jwalo le ho khutsa kwa Morena Modimo hore na Morena Modimo ha khutsa wa hae e fela e le bosio ba hae mme wena mo ya ratehang ho khutsa wa Morena Modimo ha o bontshe bosio ba hae Habakuk kgaolo ke ya pele temana ke ya bobedi e bale ha ka mantswe ke yana Jehova ke tla hoeletsa ho le hokae o sa nkutlwe ke tla bitsa ho wena ho le hokae ka baka la ho tshohelwa ke matla o sa mpholose ke a ipheta Jehova ke hoeletse ho wena hakae o sa nkutlwe ke bitsa ho wena ho le hokae ka baka la ho tshohelwa ke matla o sa mpholose Moprofeta Habakuk wena mo ya ratehang o tshwana hantle le moprofeta Amos le moprofeta Jeremiah mme ha o bala dingoduleng tsena tsa bona ka buka tsena tsa bona o fumana hore ho thwe ke batho ba qalang ka dillo ba qalang ba botsa Morena Modimo hore na Modimo o hokae na ba qala ba botsa potso ena ile hobane ke ba profeta ba ileng ba phela ka ba phetseng nako nyeo leng hore ka yona Israele e ne tobane le diqholotso tse ngata haholo mme ho no sena khotso lefatshe leo le baneng ba le ho lona mme Habakuk ke mogona ke maneng ya kgaolong ya pele fela ha a phamisa molomo wa hae
o re na Jehova ke tla ho eletsa ho le hoka mo ya ratehang e teng nako eo ka yona e reng ha maemo a sa jese dithewelang o botse hore na Jehova o ho kaina ke tla ho eletsa ho wena ha ka ebe ha o nkutlwe re bontshitse hore ho khutsa wa morana modimo ka nako ye nngwe o khutsa hore a tla tise tumelo ya rona ha ke tshotjana ke hopola banna be ka reng bo John Wycliffe bo John Huss bo Jerome ha bane ba tobane jwalo diqholotso ba bolellwa hore ba tjheswa ka lebaka la tumelo eo baneng ba le ho yona jwale ho thu bona hula mantswe ya lona recant ha o bala buka eo thweng ke ya twantsho e kgolo e leng Great Controversy jwale ho thwe hula mantswe ya lona ntseng le a bua empa ba re se re tsamaile leeto le letelele le morana modimo ha ka a re swabisa empa le ha jwale ha ke a re pholosa re ke ra lahla tumelo ya hae ya rona ho yena hobane ke modimo o tshepala wena mo ya ratehang e hlile ka nako ye nngwe hore morana modimo a tle a otle le hona ho khokhotella tumelo ya rona ho yena o tla lokela hore a ka khutse a tlohelle maemo hore a tle a re bope hore ha re tswa mono re tswe ge le batho bo ka bona ge ka thweng bana ke mashwela tumelo jwalo ka ha taemane kapo gold jwalo ka ha gauta ha etswa rafshwa mane merafong ha e tloe fela e se nkua e be se lo beua mane mo re reng ke ka ena mo se lo re jwale ya bapatswa e tle e rekuwe empa ya nkua e ke fete ka ga mello e matla haholo ha e hlaha mo ne hlaha se le gauta wena mo ya ratehang kana go engwe mogana modimo re tloela hore re kene ka hare go malakabe a mello e lo ra re tswa mono re tswe gele batho ba khahlehang gele dipabala tsa tumelo gele mashwela tumelo re bitswa bahlodi go khutsa ga morana modimo go tliswa go bane a rata hore a tise tumelo go bana ba hae go khutsa ga morana modimo ka nako ye nngwe go khalema go tataisa le hona o supa tsela yo ba setjhaba sa hae se lokelang hore se tsamaye ka yona wena mo ya ratehang ke ka lebaka lena ke buang ka ditaba tsena tsa Habakuki hore Habakuki o hlaile ka nako yeo ho no ho hlile ho bonahala ho ena le ditlikitsano tsa meno ho ena le mathata ao baneng ba tobane le ona ke ka lebaka lena ha qala bua fela rena modimo wa ka ke tla hweletsa ho wena ho le hokae le potso o ka ipotsang ka nako rena modimo o na ntse le teng na mme karabo ke modimo o na le teng empa o ne a kgotsitse ka nako ye nngwe mogana modimo wa khutsa mme ke rata hore o tlo ukwisise hore ha ke bua ka monna enwa Habakuki o hlile nakong yeo ka yona bagalti ba neng ba futuhela setjhaba sa Israele ka pona ha ya Israele mme ha bagalti ba futuhela setjhaba sa Israele ho no ho le thata hobane ntwa ine le bima ntwa ine ka re ya bahlola ntwa ine hlile e le bima ho ka yona ba bang ba neng ba lahlelwa ke tshepo ba ipotsa hore na modimo o teng na modimo o hokae na mme Habakuki o bontsha mantswe yana bukana Habakuki bontsha mantswe ke yana a o ka ona moprofeta ha a tloa o botsa ena potso eo a ileng a e botsa go tse ditlhoriso ne di tutile naheng ya Israele ka nako eno ka lona la baka lena Habakuki a bua mantswe onana ka mora hore bagalte ba tle ba futuhele ka nako nngwe mathata a re futuhela a re hlokisa tshepo a re tsitsinya maikutlo a etsa hore re ipotse gona e fela morana modimo e le modimo o tena ke bontshitse he wena mo ya ratehang hore morana modimo go khutsa wa hae ka nako ye nngwe ho tliswa go re a tla o tle lona go khalema bana ba hae e nngwe ke hore a tla tise tumelo ya rona re kene ho yona ka matla a maholo jwale re buile ka Dafita ga bua ka Jobo ga kena ditabeng tsa Habakuki jwalo ka re bontshitse bukeng ya Pesalema ya Dafita kgaolo ya 22
maelele le yena ha qala a tloha fela o botsa hore na modimo wa ka o ntahletseng na. Jwale Habakuki yena hore ke tla hweletsa ho wena go le kae, mme wena mmui ya ratehang ho na le maemo ao ka ona le wena ke dumelang hore o na le ho botsa hore na morena modimo o ho kae na. Modimo ke tla hweletsa ha kae na ho wena o sa nkarabe. Kana le maemo ao ka ona a hlileng a bang jwalo dinako tse ding. O ka dinako tsohle utlwa dillo tsa bana ba hae. Gile ga kena tabeng ya Jobo, ha re nka Jobo chapter 23 verse 10. Re nka chapter 23 verse 10. Jobo le yena o na le mantswe a bua mono, mme ka mora mono re tlanka buka ya Isaiah ile ha re hlile jwale re sentse re sebeletsa ho diella dikgala ditabeng tsa rona tsa tsatsi la ka jeko lena he wena mmui ya ratehang. Jobo kgaolo ke ya 23. Temana ke ya 10. E bale ha ka mantswe ke yana. Athe o tseba tsela ya ka le hoja o nteka ke ne ke tla tswa ke hlwekile jwalo ka gauta. Re a ipheta. Athe o tseba tsela ya ka le hoja o nteka ke ne ke tla tswa ke hlwekile jwalo ka gauta. Ke bontshitse hle wena mmui ya ratehang hore ka nako e nngwe e hlile morena modimo ho tiisa le hona ho matlafatsa tumelo ya rona. Ke hore a re dumelle hore re fete maemong ana jwalo ka ha gauta e hlile e lokela hore e tle e kene mellong ya matla. E re ha e tjha e kata ho tjheswa, e kata ho etsa ntho tsena kaofela ha e beuwa mane e be lefatshe kaofela le a e tadima, mme le bona e le ntho e kgahlehang. Bang bantsha dimilione ho e reka. Ke yona taba eo he wena mmui ya ratehang. E nngwe ya mantlha e se ho matlafatsa tumelo ya rona fela, ho khutsa ho morena modimo ke ka nako e nngwe ke nako eo morena modimo a ratang hore a tle a itlhaise ho rona ka yona. Ke nako eo morena modimo a ratang hore a tla itlhaise ho rona ka yona, e le hore re ka ha itlhaise rona ho tlo phethahala le thato ya hae. Kriste ha le sefapanong o bua mantswe a tlwaelehileng ho sebediswa haholo. Maraka kgaolo ya 15 temana ya 34. E re modimo wa ka o ntahletseng na. My God, why have you forsaken me? Modimo wa ka o ntahletseng na. Ana ke mantswe a neng a bua ke mopholisi wa rona e le Jesu Kriste morena ha ne a le sefapanong. Madi a hae a tsholoha a tsholohelwa rona. O bua mantswe a reng modimo wa ka o ntahletseng na. Jwale potso ke hore na modimo o na fela a lahlile mora wa hae ha le sefapanong na. Empa ka nako eo morena modimo o ne a kgutsitse e le hobane dibe tseo Kriste a neng a di jaretse rona ba etsa dibi neng di bontsha lerako pakeng tsa batho ba hae le yena. Re a tseba hore sebe ke sona se a ile lerako pakeng tsa rona le morena modimo, mme jwale ba be le bontsha hore Kriste o tlile a etswa sebe hore ka yena re tle re pholohe. Mme ka tsela eno taba e ne etsahala ha o tla hlata wena my God, why have you forsaken me? Modimo wa ka o ntahletseng na. E ne le hobane jwale ho bonahala karohano e kgolo haholo ya sebe le morena modimo. Ka lebaka lena le mora wa hae le yena ka tsela e kgethehileng. Ana nako morena modimo a ileng a khutsa, empa ho khutsa wa hae ha wa ka ha isa kae. Morena modimo le ha ka khutsa wena mmui ya ratehang, ho khutsa wa hae
ha o ise kae gobane ke modimo o lerato ke modimo o mosa o diang ho halefa jole ke rata go ke tle ke re wena mo ya ratehang kana go yeo go ya ka bukena Mareka chapter 15 verse 34 hothi kana go le godimo ine le gotsitse gobane poloko ya rona ine lokela gore e phethahale kana go engwe mogana modimo ha re tshepetse ho phetha morego wa hae go na go eleng go wa khutsa gore ka yona nna go yena yo morego wa hae o tlo phethahale ke ka baka la ho thing God was silent modimo o na gotsitse hore ho tlo ho morero wa kapo le ano la topollo le tle le phethahale kana go yengwe modimo gutsa hobane topollo ya motho ke yona e ba loud ke yona e bona e ba le moho o matla mme ke rata go wena jalo ka ke la nna ka tshopele wena mo ya ratehang go gutsa ha o bolelle ha o bontshe kapo ha o supi go lahlwa silence does not mean abundance e bontsha hore modimo o ti empa o lokela hore a tlogele dintho tse ding tle di etsahale ka gona gore lebitso la hae tle le tlotliswe ka bao a bentseng jwang a beileng boikarabello hodima bona jwale sengwedi se seng se bontsha hore go gutsa go amogana modimo ka nako eo Kriste a neng a le sefapanong e ne e bontsha kapo e ne le polelo e bontshang leano la topollo bakeng sa motho ke yona taba eno re tlo qetela ka buka ya moprofeta Esaya re tlo qetela ka buka ya moprofeta Esaya mme re nka jwalo kgaolo ya 50 re nka jwalo kgaolo ya 50 mme re tla qala mane temaneng ya 10 yona wena mo ya ratehang ha e se tholahetse e baleha ka mantswe ke yana buka ke ya moprofeta Esaya kgaolo ke ya 50 temana ke ya 10 mme yona e baleha ka mantswe ke yana ke mang hara lona ya tshabang Jehova ya mamela lentswe la mohlanka wa hae ya tsamayang lefifing ya hloka lesedi a ke a tshepe lebitso la Jehova a itshimatlele ka loka modimo wa hae ke a ipheta ke mang hara lona ya tshabang Jehova ya mamela lentswe la mohlanka wa hae ya tsamaya lefifing ya hloka lesedi a ke a itshepele Jehova a itshimatlele ka modimo wa hae bonang lona kaofela bao le hotetswang ke mollo ba le tshwarang di aruma le tla wela malakabeng a mollo wa lona hara di aruma tseo di hoteditsweng le tla wela ke ntwe tseo le tswang letsohong laka le rapelle bohlokong ke rata go re tle re tsepamisa maikutlo rona temaneng ena ya 10 fela mo ka yona re bonang mantswe ya buang ke moprofeta Esaya ore ke mang hara lona ya tshabang Jehova ya mamela lentswe la hae la mamelang lentswe la mohlanka wa hae ya tsamaya lefifi hona le ka nako yo ka yona re lokelang hore re etse jwang re tsamaye lefifing mme jalo ka ke bontshitse ka nako ye nngwe morena modimo o dumella maemo o gutsa ha maemo a ile ana mofuta ona wa lefifi go ga tletse bang a tla re rute go mo mamela jalo ka moprofeta Esaya re ke mang ya mamelang lentswe la mohlanka wa Jehova ya tsamaya lefifing ya hloka lesedi a ke a tshepe lebitso la Jehova ha o tsamaya lefifing o sena lesedi modimo kana kwa go dumella maemo ao gore a tla etsagale ile hona hore ruta ho mo hlonipha ho amohela dikgalemo tsa hae fela re bona hore eng hape re tholang ka hare ho temane ne re badileng ho hlaha hore re lokela re tswelle pele hore re ne re rapele kana go jwela ka ha re pontshitse hore go gutsa ga mogana modimo kana go go leka tumelo ya rona hore re tle re tswelle pele hore re tsewang re mo tshepe mme ha o tshepa mogana modimo ka go tswella pele ke o ebe ha o phetse go khumama mangoleng a hao o kopa ho mogana modimo
e nngwe ya bohlokwa ke hore we should keep trusting in God. Re lokela re dule re tshepile Morena Modimo ka dinako tsohle. Ho kgutsa ha ho etsa hore re hloke hore re tshepe ena. Hobane ka nako e nngwe re le batho ha re bona dintho di etsahala ho le monate o sena letho le re qholotsang, re dina le maikutlo e kareng dintho tsena re di etsa ka matla a rona. Ka nako nngwe Modimo wa kgutsa hore dintho tsena nang re tle re bone hore ka mehla yohle re hloka boteng ba hae. Hopotsa ho teba wa Titanic ha ke tlotla ho ke kena ho ona wena mo ya ratang ka lebaka la nako. Ha re na nako ke tla ke qhaqholle gona ho la etsala jwang ka hore hibe skepe sa Titanic se ne se tsebahala haholo ya ba se etsa jwang se ya teba. Morena Modimo o bua ka nako ya ho kgutla ha ka nako ngwe tlohella dintho hore di etsahale hobane Modimo ke Modimo wa nako mme o bua ka nako ya yena a e kgethileng. Ho kgutla ha Morena Modimo ho etsa hore re depende ho yena, re itshetle ho yena ka dinako tsohle. Mme ho hong ha tsona ke hore ho re ruta hore re tle re be le mamello. Mamello jolo ka Basotho ba bontsha hore mamello e tswala katleho. Morena Modimo ka nako e nngwe o kgutsa hore ha kgutsitse rona shaba sa hae ha re na le dikopo tse itseng re tle re be le mamello hore re tle re di thole. Ke ka baka lena motho e mong a re ke neng ke rapela Modimo a sa nkarabe, ke neng ke lla ho Morena Modimo Modimo a sa rate ho hlakola dikgapha tsaka. Ha se hobane Morena Modimo a sa utlwi dithapelo tsa hao, ha se hobane Morena Modimo a sa ke a waraba. Modimo wa raba motho ka dinako ya hae. Modimo o hlakola ba llang ka nako ya hae. Modimo o tshedisa ba nyahameng ka nako ya hae. Empa ka nako eo o phamisang dipounama tsa molomo wa hao o llang ho Morena Modimo, Modimo wa utlwa. Empa ka nako nngwe o a kgutsa, mme ho utlwa ha hae ha o bolele hore o lokela hore a hle a atamele bothata bo o leng keneng ka ho bona ka nako e wena o e ratang kapa ka nako e nna ke e ratang. Ho kgutsa ha hae hore thusa hore re tle re be le mamello e tla re isa katlehong. Mme katlehong e se ya lefatshe lena la ha jwale, empa katleho ya lefatshe la ka moso leo re le tshepisitsweng, le la tshepiswa bo ntata rona moholo, le la tshepiswa mashwela tumelo, le la tshepiswa bo ntata mola rona moholo ho hlaha kgaleng ho fihlela ha jwale. Ke ka lebaka lena Morena Modimo ka nako ye nngwe a khutsang. Khutsa wa Morena Modimo ho wena mo ya ratehang ha o bolelle hore Modimo ha o bontshe bosiko ba Morena Modimo, empa ho bontsha boteng ba Morena Modimo ka dinako tsohle. Ka ho tjena ke re ho wena mo ya ratehang re sentsane re ntse re le nakong yone na jwale, tseba hore mahlomola a o tsamang ka hare wona, mathata a o tsamang ka hare wona, maima a o tsamang ka hare wona, Modimo o dula le teng. Ha kgotsitse ha o bolele hore ha yo tla dula le teng hobane ke Modimo o teng ka bo sa feleng. Monna e mong wa botsa hore na jwalo ka re se re badile buka ya Mareka kgaolo ya 15 temana 34, Mareka chapter 15 verse 34, mo ka yona ho hlaha lentswe le reng my Lord, why hast thou forsaken me? Modimo wa ka o ntahletseng na? Jale o re motho mo rena ka nnete ha re le matshwenyehong a tjena, re le mahlomoleng a tjena, re le maimeng a mofuta o tjena, Modimo o ka ena. Jale karabo ke hore Modimo o dula le teng, o bile o ntsa le teng, o tla nna be teng jwalo ka ha ntsa le teng ha morao wa hae ana a fanyehuwe sefapanong. Madi ya hae a tsholoha, a tsholela baetsa dibi, o na ntsa le teng. Modimo o teng ha o bona lekase le jere mmao ka pontatao le moisa mabitleng, Modimo o ntsa le teng. Modimo o teng ha ba bang ba rona re nyamellwa ke baratuwa ba rona re sa tsebe rona ba ho kae ho fihlela lena letsatsi ya re bua wa ke dintho tse etsahalang matsatsing a ka jekolena. Modimo o teng ha molekane wa hao a o ngolla lengalo la tlhala le wena o seng malalalaotswe ho amela taba mofuta o jwalo, Modimo o teng le maemong a jwalo. Modimo o teng le ha ntlo ya hao ya paretswe ke malakabe a mollo,
o sa tsebe wena wa pata hloho kae ha maemo a sa le ka mokgwa tsela eno e jwalo. Modimo o teng, o kgutsa wa Morena Modimo ha o bontshe bosiko ba hae. Morena Modimo a tla re hlonolofatse, a re fe matla, bohlale, tshepo, mme tshepo e lehlonono. Ha re tobane le diqholotso, re tsebe hore Morena Modimo o mohau o le reko mosa. Morena Modimo a tla re hlonolofatse. Ke rata hore a re le mothating ona wa jwale re tle re Morena Modimo re thusitse ho fihlela mona. A tla re hlonolofatse, a tla be le rona, a tla le etse hantle letsatsi la kajeko lena ka Kriste Morena. Amen. Ntate ha utlwahale. Tse qetang ho bewa ka molomo wa moruti mona, ke a elellwa hore ehlile setekgeniki ne se mpehelletse ka thoko mono. Ke ne ke mpa fela ke re a leboha ka ditaba tse qetang ho bewa ke molomo wa moruti, ditaba tse matla haholo tse buang ka ho kgutsa kwa Modimo. Mme ntle le tshenyo ya nako, ke lebohe moifo wa Sesotho Sermons and Programs o netefaditseng hore ditaba tsena di ntse di tsamaya hantle. Ke lebohe moruti ka ditaba tseo a re behetseng tsona le bosebeletsi ba hae. Morena a o hlonolofatse ntate. Mme motswele ke tla etsa thapelo e kwalang ke ntse ke hopotsa hore dipotso kapa dikopo tsa thapelo ha di le teng, lebota ke la Facebook la Sesotho Sermons and Programs, kanale ke ya YouTube ya Sesotho Sermons and Programs. Di lahlele mono wena mmohi ya kgabane ha re etseng thapelo. Ntate Modimo re lebohile ka nako e ntle hore fileng yona hore ditaba tsena tsa hao di fete Modimo o halalelang. Re se re kopa hore ka lebitso la Jesu di tle di phethe mosebetsi wa tsona o wena o le Modimo o rerileng e sa le kgale. Re a kopa, re a rapela ka lebaka la lebitso le letle la Moloki Jesu. Amen. Amen. Ntate ka nnete re ka babaisa, re ka dumedisa babuhi, re lebohile haholo. Ka nnete re lebohile haholo jwalo ka o so tjholo ntate Kwantlane. Babui ba ratehang re lebohile ka bomamedi bohle bo lebile le bona. Morena Modimo a tla le hlonolofatsa le etse ka hore a tla iphethe mefokolong yohle ya lona, a tla iphethe le ditabatabelong tsohle tseo le nang le tsona. Modimo a kgotso a be le lona, re kopane hape. Kgotso ke. Amen.